100 жэл гээшэ миин тоо бэшэ. Энэ хадаа хэдэн мянгаад шабинарай, багшанарай ялас гэмэ үйлэ хэрэг, туйлалта, һайн заншал, хуби заяагаар дүүрэн бүхэли үе саг гээшэ. Яруунын аймагай Тэлэмбын дунда һургуули 100 жэлэйнгээ ой үргэнөөр тэмдэглэбэ. Хэды олон жэлнүүдэй түгэсхэгшэд түрэл һургуулиингаа ойн баярта эдэбхитэйгээр сугларжа, эгээл дулаахан балшар наһанайнгаа хаһа дурсаха гэжэ суглараа. 16-дахи выпуск ерэжэ, бидэ амаршалжа байнабди. Тиигээд хэлэхэ һананаб. Энэ багшануудта бидэ бүхы буянаа һананабди. Мандашье ямар гоёор һургуулида зүблөө гээшэбди. Тиигээд бидэ томо боложо, эндэ бүхы дэлхэйгээр лэ һайнаар, гоёор алхалжа ябана һэм бибди. Тус һургуули эрдэм һуралсалай, хүмүүжүүлгын ёһотой түб, олон үеын үхибүүдые бата бэхи эрдэм мэдэсэтэй болгоһон. Наһанайнгаа мэргэжэл оложо, түрүүшын алхамуудые тэдэ бүгэдэ эндэһээл хэжэ эхилһэн. Энэ һургуули ехэ историтой байна гээшэ, бэрхэ багшануудтай, бэрхэ үхибүүдтэй. Энэ 1226 ондо 100 жэл хэлэжэ байхадаа, Тэлэмбын һургуулимнай ехэ достиженитэй, медалист хүбүүдтэй байна гээшэ. Залуу үетэниие хүмүүжүүлхэ, һургаха хэрэгтэ бүхы наһаяа зорюулһан багшанарые хүндэлэн ёһололго һайндэрэй эгээл һүр жабхаланта үенүүдэй нэгэн болоо. Багшанартаа ехэшье амжалта ажалдан, үхибүүдтээ һайн һургаһан, эрдэм шадажал ябаг, тиигээд һургуулидаа үшөөл ехэ хүгжэлтэ хүсэнэб. Һургуулиин үхибүүд болон багшанар элдэб хэмжээ ябуулгануудта хабаадана, дүй дүршэлөө дээшэлүүлнэ. Һургуулиин, хүүгэдэй сэсэрлигэй байшангууд шэнээр баригдажа, шэнэ оньһон түхеэрэлгүүдээр дүүрэн хангагданхай. Мүнөө дээрээ Тэлэмбын һургуули нютагайнгаа болбосоролой эрхим заншалнуудые сахижа, эхэ оронойнгоо нэрэ түрэтэй эрхэтэдые хүмүүжүүлжэ, найдамтайгаар хүгжэһөөр лэ. Александр Цыренов, Буряад ТВ, Яруунын аймагһаа.